Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allifu wa syarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima wa barakatihima ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Kiban jamaah babandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah geutanyoe uroe nyoe akan tabahas masalah teuntang cara taqadha salat dan huköm qadha salat dan resiko efek daripada hana taqadha salat. Ya, dibagikan nyang mulia ban bandum, ya, semoga bermanfaat bagi kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allifu wa syarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima wa barakatihima ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Jadi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang ka teuka Putra Effendi, Assalamualaikum gurée, waalaikumsalam, juga Fahmi Al-Zakka, Assalamualaikum gurée, waalaikumsalam, neupiôh nyang mulia, Zeri Is Muhar, alhamdulillah, neupiôh laju nyang mulia, syeuruga, waalaikumsalam. Nasir Unnur, Uznur Nasir, hadir ureueng tuah. Ya, boh lheuet prak satu. Ha, boh lheuet prak. Waalaikumsalam gurée, pakiban gurée, sehat, inan, alhamdulillah sehat nyang mulia. Dibagikan beuh. Pengajian nyoe dibagikan. Dibagikan terus, dibagikan, bagikan. Jadi, Teungku meutuah adalah mungkin beureukan lé geutanyoe hana sempat untuk talaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sampoe ainoe hat lé geutanyoe adalah sibuk mantong dalam aktivitas untuk talét nyang memang hana geuyue lét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu mata benda, harta dan segala macam. Bahkan uroe nyoe Teungku meutuah adalah bak talét-lét nyan lé geutanyoe adalah tinggai seumayang cukup luar biasa. Bahkan tinggai seumayang geutanyoe uroe nyoe adalah seolah-olah hana keujadian sapeue. Seolah-olah lé geutanyoe hana tatinggai sapeue. Hah? Perasaan geutanyoe tenang-tenang saja hidup. Kenapa? Karena kita tidak tahu bagaimana hakikat hukum orang yang meninggalkan salat dan yang mulia ban bandum. Karena iman cuma sekedar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan keunyan tok nyang na tatanam dalam jiwa geutanyoe, nyang memang hana tapupuk dan tajaga dan tapeutumoh, tapeuseugar iman tersebut sehingga tumbuh membesar. Maka jih, peue mantong nyang tapeubuet maksiet, peue mantong nyang tatinggai ata nyang neuyue lé Allah, seolah-olah nyan cuma peukara nyang sepele, seolah-olah nyan peukara nyang biasa, Kenapa? Karena kita tidak tahu bagaimana hakikat yang akan harus kita pertanggungan di hadapan Allah kelak bila geutanyoe woe bak Allah. Jinoe geutanyoe akan tabi solusi bahwa adalah untuk takada salat yang benar dan bagaimana cara mengkada salat dan bagaimana orang-orang yang meninggalkan salat. Gurée kamoe nyang mulia, assalamualaikum. Istami' gurée, malaya, alhamdulillah, tabarakallah. Neubagikan beuh. Jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, wa yubadiru man marra bi faitin wujuban in fata bila uzrin. Ya. Fayalzamuhul qada'u furan. Nyang ban peugah nyang mulia. Hadir weh. Mala-mala. Tuah neubagikan. Ya. Jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bahwa neuyue peugah yubadiru man marra bi fawatin, bahwa geutanyoe nyang ka balek, makna balek geutanyoe meuakai, makna balek geutanyoe adalah ka trok 15 thon sudah mimpi basah. Nyan neupeugah adalah geuyue peucepat seumbahyang qada. Geuyue peucepat untuk melakukan qada salat. Nyan. Nyang taqada salat nyan wujuban, wajib. Ya, in fata bila uzrin, bila seumbahyang nyan teungku meutuah tatinggai deungon kon karena na uzur. Toh contoh uzur lam seumbahyang, yaitu karena teungeut dan karena tuwoe teuh bahwa watée seumbahyang ka trok, nyan kheun uzur. Ka, ulang kembali. Ya, meunan. Jadi, tapeugah 1% lé. Ya, nyoe bék lé neuteumayang teungku beuh, enteuk tatanyong. Ya, beuh. Nyoe lôn peugah ilée sisi tanya jawab, tolong jangan ditanya dulu. Abéh pembahasan yang akan tabahas enteuk, insya Allah nyan neutanyong laju. Akan tabuka sisi tanya jawab sekitar 15 menit mungkin, eh. Nyan meunan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Jadi tapeugah teuk satu persatu. Yang pertama, hukum qada sembahyang wajib. Ka saboh. Hukum qada sembahyang wajib, ka saboh. Yang kedua, bila sembahyang nyang tatinggai nyan hana uzur, kon deungon sebab uzur, kon deungon sebab ka teungeut teuh, ataupun kon deungon sebab lupa geutanyoe ka tamong watée, kon deungon sebab nyan, memang tasengaja tinggai. Ka. Jadi lôn ulang sigoe teuk, adalah bila sembahyang nyan tatinggai secara sengaja. Yang pertama, hukum qada jih wajib, saboh. Yang kedua adalah hukum segera qada wajib, ka saboh. Berarti lé geutanyoe bila tatinggai sembahyang dengan secara sengaja, wahai pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, wajib untuk melakukan qada. Yang kedua, wajib untuk menyegerakan qada. Nyan baru padih teungku. Bék neupike pura-pura. Karena sembahyang nyoe teungku meutuah adalah perkara yang langsung neucok lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu pada Allah sendiri. Meunyoe puasa melalui malaikat Jibril dan ibadat-ibadat lain melalui malaikat Jibril. Tetapi meunyoe ibadat salat ini adalah Allah langsung neuundang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk neupeugét sebuah pertemuan yang akan neuseurahkan lé Allah Subhanahu wa Taala salat terhadap Nabi. Maka wajar Nabi neupeugah, bila sidroe-droe ureuëng hana diseumbahyang, maka adalah hana beda jih ngon kafé. Bila mukmin hana diseumbahyang, bila mukmin ini meninggalkan salat, maka tidak ada perbedaan antara dirinya dan kafé, teungku. Kafé, teungku meutuah, hana diseumbahyang. Tanyoe Islam pih hana taseumbahyang, pat beda teuma ngon jih. Kafé, teungku meutuah, mabök, tanyoe pih mabök, pat beda ngon jih. Inilah, bahkan kata Rasulullah, bahkan kata malaikat Jibril terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, bahwa bila umatmu tidak melaksanakan salat, maka Allah tidak akan menerima puasanya, Allah tidak akan menerima sedekahnya, Allah tidak akan menerima zakat, haji dan sebagainya." Makna jih kon hana sah puasa, tetapi adalah Allah han geuteurimong ilée puasa nyan bila seumbahyang geutanyoe hana takada dan hana taseumbahyang. Ya, Aceh Timur hadir ureuëng tuha syeuruga. Ka, maka inilah, maka putalah inilah adalah bila geutanyoe, uroe jih ka tatinggai seumbahyang, 15 thon umu lewat seudetik, ka wajéb seumbahyang geutanyoe. Tolong dibagikan terus. Dibagikan. 15 thon umu geutanyoe lewat 1 detik saja, itu sudah ditaklukkan, sudah diwajibkan untuk melakukan salat. Maka sampoe 'an jinoe umu geutanyoe ka 50 thon sekian misalnya, ataupun 20 thon misalnya, ataupun 30 tahun misalnya, ataupun 60 tahun. Mandum ploh thon nyan geutanyoe hana taseumayang dan hana takada. Nyang pertama, dosa dengan sebab tatinggai seumayang. Nyang keudua, dosa dengan hana takada. Nyang keulhèe, dosa dengan memperlambat-lambatkan salat. Luar biasa, Teungku meutuah. Maka meunyoe uroe nyoe geutanyoe galom takada salat, maka satu langkah yang kita langkah, satu nafas yang kita tarik, itu adalah akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala orang tersebut berbuat maksiat. Nafah nyang itarék dan nafah nyang ipeureuh hareuem, hareuem, hareuem bila nyan galom ikada. Luar biasa. Subhanallah. Ha? Bahkan neupeugah dalam kitab Majlisul Akhbar, neutuléh inan adalah barang siapa yang tidak melaksanakan salat dan tidak mengqadhakan salat, salat yang telah ditinggalkannya, maka adalah rezeki yang dirumpok lé makhluk nyan. Rezeki nyang diut lé makhluk nyang tinggai seumbahyang nyan, Teungku meutuah eu, Teungku meutuah eu, adalah watée saat bu nyan, makanan nyan nyang taculok lé geutanyoe nyang tinggai-tinggai seumbahyang lam babah, ikheun lé makanan nyan walaupun geutanyoe hana tadeungoe. Peue ikheun lé makanan nyan, neupeugah lam kitab nyan adalah, "Wahai musuh Allah." Wahai musuh Allah, engkau sungguh dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Rezeki yang engkau makan, makanan yang engkau makan adalah pemberian daripada Allah, sedangkan engkau tidak mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu. Makanan mantong, Teungku meutuah, israpa geutanyoe. Galom tapeugah tagiblôh bak tanoh, tagiblôh bak batée. Nyan aki-aki ureuëng nyang tinggai seumbahyang. Ureuëng tinggai seumbahyang, Teungku meutuah, dalam agama wajéb ka haleue darah dalam agama. Ya. Nyang meunan. Ureuëng nyang hana geuseumbahyang dan ureuëng tidak mau bertobat daripada salat itu mengqadanya, maka dia sudah halal darahnya. Kita tajak peutobat lé. Sekedar lhée uroe, ahli tajak peutobat, hai tem tobat, maka ka wajéb poh jih, Teungku meutuah. Bui sunat poh. Asèe sunat poh. Ureuëng tinggai seumayang, Teungku meutuah, wajéb poh. Man kon parah geutanyoe ngon bui. Nyoe ureuëng hana seumayang. Ureuëng hana seumayang wajéb poh, sedangkan bui sunat tapoh, kon wajéb. Luar biasa. Cuman bak soe wajéb nyan adalah pada pemerintah. Ulama, ulama cuma menerangkan dan menjelaskan dan menegak, memberi saran kepada umara-umara. Umara lah yang melakukannya. Karena hadis yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum, ya, man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih." Siapa biyadih itu? Adalah al-umara. Ha, meunan. Kiban lé muphom, eh? Muphom, Teungku. Maka jinoe taseumiké teuh keudroe di geutanyoe. Uroe nyoe lôn peue ka, peue kiban teuh peugah. Uroe nyoe lôn padub thon ka lôn umu dan padub thon ka lôn tinggai seumbahyang. Dan apakah hari ini droeneuh, droe-droeneuh nyoe mandum ka lheueh neukada salat? Peue kalon? Ya, ka lheueh ataupun galom? Ataupun memang hana neupeureumeun laju? Sangat mengerikan, Teungku meutuah. Jadi, uroe nyoe nyan dum geutanyoe ka tamaksiet keupada Allah Subhanahu wa Taala deungon tatinggaikan salat. Ha? Tatamah lom deungon maksiet-maksiet nyang laén, Teungku meutuah. Kiban keuhidupan geutanyoe uroe nyoe? Ha? Kiban keuhidupan geutanyoe uroe nyoe? Masalah seumbahyang nyan, Teungku, peue asai ka taseumbahyang ju, kon cit. Seumbahyang nyoe harus deungon tadasari deungon iéleumé. Peue makna jih adalah kiban cara, toh nyang geukheun rukon, toh nyang geukheun sunat ab'ad lam salat, toh nyang geukheun sunat hai'ah, dan kiban cara tabaca Fatihah nyang beunar, kiban tabaca kunut nyang beutôi, kiban tabaca Allahu Akbar kabira nyang beutôi, dan kiban cara tabaca tahiyat nyang beunar. Kalau itu semua tidak kita benari, kalau itu tidak kita pelajari, maka salat yang anda lakukan itu bukan salat pada agama, cuma pada nampak, bak lahé sagai takalon. Bak lahé sagai takalon ureuëng droeneuh seumayang. Meunyoe seumayang nyan hana neulakukan iéleumé, Teungku meutuah, wallah, demi Allah, nyan kon ibadat fi hakikat, pada hakikat. Cuma adalah innama huwa fi suratil wa zahir. Cuma bak beuntuk dan pandangan manusia sagai droeneuh tukui-tukui, rukuk-rukuk. Tapi pada agama, itu bukanlah ibadat. Kon ibadat nyan. Tapi anda yang memperolok-olok Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ban teungku meutuah. Nyoe bahasa laén, buet ka tateupeue han jeuet tapeubuet. Tapeubuet cit, man kan bangai ulok-ulok. Pekerjaan yang ingin kita laksanakan, kita tidak tahu bagaimana cara melaksanakannya. Tapi kenapa kita berani melaksanakannya? Kalau sesuatu yang tidak kita tahu bagaimana cara mengerjakannya, maka pasti tidak akan hasil sebagaimana yang diinginkan oleh orang yang berpesan. Ha, benar. Nyoe phon nunggu. Ha, ho ka jamaah nyang laén. Assalamualaikum ya warahmatullah. Lôn hadir gurèe meutuah Cik Sali. Ya, benar. Maka sembahyang yang ka tatinggai secara sengaja wajib qada dan wajib segera qada. Wajib langsung qada. Hana preh enteuk lé. Nyang hék teungku mantong mita alasan. Teuma gurèe meuseu meunoe, meuseu meudéh. Ha? Uroe nyoe teungku meutuah jeuet neucangklak-cangklak droeneuh. Uroe nyoe teungku meutuah jeuet neukhém-khém droeneuh. Uroe nyoe jeuet seolah-olah hana sapeue dan hana beban bila neutinggai salat. Tapi neuingat teungku meutuah, watèe saat Malik Maut ka trok di hadapan droeneuh ka neucabot nyawöng droeneuh teungku meutuah, nyan di saat lam kubu teungku meutuah, han lheueh neuh deungon malaikat Mungkar wa Nakir. Ya, teungku, meunyoe salat subuh hana tabaca kunut, nah, ubena ka rayeuk mantong teungku, meunyoe tong peugah. Nyan bahasa bèk bak tanyoe iduek, tapi bak aneuk-aneuk geutanyoe nyan. Itanyong lé aneuk tanyoe, "Mak, meunyoe hana tabaca kunut kiban? Mak, meuseu kunut balek-balek kiban?" Nyan bak aneuk geutanyoe, bèk bak geutanyoe nyang ka tuha-tuha. Beumalèe teuh bacut deungon agama Allah. Beumalèe teuh bacut deungon peundeta-peundeta nyang ka tamong Islam, kiban paséh baca Quran. Tanyoe ka meuploh thon lam Islam, 60 thon lam Islam teungku meutuah. Mantong ha ngon ha in hana meu'oh kheun. Luar biasa geutanyoe uroe nyoe. Aduh, peugah. Hana teuh pih ho. Ka keuh meunan. Teungku, meunyoe hana tabaca kunut kiban? Teungku, meuseu kunut meubalek-balek kiban? Ureueng ka 70 thon ka lam Islam. Mantong teungku kiban baca kunut kiban. Tak gli teuh. Nyang meunoe kah? Seumoga gurèe sehat sabe. Amin ya rabbal alamin. Kan meunan teungku, jih kan meunan solusi nyan. Kan itu bukan sebuah menjadi pertanyaan, tetapi itu menjadi satu pertimbangan. Pakon lôn uroe nyoe hanjeuet belajar. Hanjeuet belajar. Kalau sudah belajar masih tidak bisa, itu namanya tidak salah. Pakon? Karena tanyoe belajar. Oh, hana geubi jeuet lé Allah Taala, hana peue-peue. Sabab tukang bi jeuet Allah Taala, tanyoe belajar. Setelah kita belajar, masih juga tidak bisa. Mulai kecil kita belajar sampai besar, hanjeuet cit tabaca Fatihah teungku meutuah. Berarti golom geubi jeuet lé Allah, berarti geupeumaáh dah seumayang nyan. Ya. Geukheun lé Allah, nyan hana kubi jeuet gata. Ha, geukheun. Tapi seumayang gata lôn teurimong. Ya, meunan. Jih bèk pike keu jeuet, pike meurunoe, meurunoe, meurunoe. Karena Allah, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Karena tuntut ileumèe nyoe faridatun, beutôi-beutôi wajéb. Kon pura-pura, beutôi-beutôi wajéb. Assalamualaikum gurèe. Oman sang hana paih lôn ék beuet gurèe. Ujeuen ngon geulanteue teuga that. Nyoe masalah seumayang cit hana that paih. Ya, ho kalon, bagikan terus. Nyan meunan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum gurèe, teulat gurèe. Nyoe kiban teungku, na gasa lôn peugah haba? Bah beugasa gurèe. Assalamualaikum gurèe, hadir meutuah syurga. Nyan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh nyan peureulèe neupeugah. Muphom? Teuma kiban cara takada? Neudeungoe ju keu lom. Ya, ha? Fayalzimuhu, maka wajib akannya seseorang oleh melakukan qada salat furan, secara segera. Langsung ju qada. Bila sembahyang dia tertinggal nyan secara sengaja. Wajib langsung qada, teungku. Wajib langsung qada. Maka hari ini kita mengejar adalah sesuatu yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala ka geujamin rezeki geutanyoe uroe nyoe, teungku meutuah. Jangankan geutanyoe, adalah mie nyang makanan jih eungkôt jih meurumpok, glang nyang hana teuoh jak, teungku meutuah, nyang hana utak ngon seumiké, neubi rezeki lé Allah Taala. Kenapa? Karena semua makhluk, baikkah mukmin ataupun bukan mukmin, binatang ataupun bukan binatang, semua telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Taala rezekinya. Maka pakon bak ata nyang ka geujamin lé Allah Taala tapula-pula pingkui, tameuhabéh-habéh lé geutanyoe, bahkan tateumeutak-meutak bak ata nyang geujamin nyan. Banyak sekali orang sekarang. Le that syedara-syedara geutanyoe, teungku meutuah. Oh, lôn ju gurèe. Oh, lôn ju gurèe. Meunyoe ka hék, tameurunoe, tapi tuwoe teuh cit. Siban gurée taulang lom. Pakon tuwoe? Karena tidak mau mengerjakan. Kita belajar tidak mempraktekkan juga salah. Kita praktek tidak ada teori juga lebih-lebih lagi salah. Kenapa lupa? Karena tidak ada pemakaian. Kalau kita pakai, tidak mungkin lupa. Maka belajar lagi. Gasa bagah muphom gurée. Luas biasa gurée uroe nyoe. Semoga berkah, amin ya rabbal alamin. Geusampaikan lé, nyang ka geusampaikan lé, amin ya rabbal alamin. Ka, bagikan terus. Kong. Hana gasa gurée, oh, pah. Oh, pah. Pah bumbu jih. Ha, meunan muphom kah? Maka wajéb kada, wajéb kada, wajéb kada, Teungku meutuah. Tawoe bak Allah hék that-that, Teungku. Hék that-that. Meunyoe lagée nyan peukara-peukara uroe nyoe, seumbahyang tanyoe tatinggai, puasa gohlom takada, Teungku meutuah, adalah jakeuet hantom peutaboh maksiet keu Allah Subhanahu wa Taala, keu Teungku barangkapeue takheun luar biasa. Singoh watée saat trok sakaratul maut, Teungku meutuah, geupeukreueh lidah lé Allah untuk takheun kalimat la ilaha illallah. Beunyakin, salah-salah Teungku meutuah iman geutanyoe diucapkan seulamat tinggai, Teungku meutuah. Geupeugadôh iman, han seulamat iman salah-salah teuh. Nyoe, ureuëng caci-caci ulama nyan, ureuëng-ureuëng nyang teunak-teunak ulama, ureuëng-ureuëng nyang meuringankan sesuatu perintah Allah, meninggalkan cuma-cuma saja. Nyan watée saat geutarek nyawöng lé Malik Maut, Teungku meutuah, adalah tanyoe meugroh-groh, Teungku meutuah. Harôh takheun iman geutanyoe neucabot lé Allah Subhanahu wa Taala, maka orang tersebut kembali kepada Allah tanpa membawaki iman, Teungku meutuah. Maka kafirlah dia dengan tanpa membawa iman. Maka óh watée kafé jih, Teungku meutuah, adalah kekal abadan abadi dalam neraka, Teungku. Abadan abadi dalam neraka, Teungku. Oh, hana rurung lé. Ka ci neubayang lé teuka. Karena maksiat. Pakon hana seulamat iman? Karena berbuat maksiat. Kenapa tidak selamat iman? Karena meninggalkan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa selamat iman? Kita mencaci dan memaki adalah orang-orang yang membawa, yang meneruskan, yaitu dakwah-dakwah Rasulullah, ilmu-ilmu Rasulullah telah sampai. Tacaci, tahambo, tapeugah nyang kon-kon keu ureuëng nyan. Maka óh watée maté teuh, iman neucabot lé Allah, maka kafélah ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan, Teungku meutuah. Lôb lam neuraka abadan abadi, hana rurung lé. Beureutoh lé mata geutang, geutumpam pum lé, jeuet lé lom geupeugah kun fayakun, jeuet lé lom seulama-lamanya. Teungku meutuah, bék tapeugah keu seulama-lamanya lé. 1 jam saja, jangan 1 jam, Teungku meutuah, 1 menit saja lé geutanyoe Allah tapeuseuuem saboh, tapeuseuuem apui, tapeuseuuem apui, enggak raya tapeuseuuem apui. Talôb keunan 1 menit saja, Teungku meutuah, kiban taranggong. Nyan aci neupeugah studi banding. Assalamualaikum gurée, meunyoe leumbem gurée surah ka pasti hana ditamong karena ureuëng tuha-tuha nyang deungoe bit gurée. Sehat sabe gurée, amin ya rabbal alamin. Nyan ban nyang mulia. Hai Teungku meutuah, untuk taubah droe teuh memang rayeuk, tapi tadangkal mantong tanyoe. Ha? Takada seumbahyang nyan. Takada. Takada, Teungku meutuah. Ka, neukalon keuh. Wa qala Syekhuna Ahmad bin Ibnu Hajar rahimahullahu taala, "Walladzi yadhharu annahu yalzimuhu sarfu jami'i zamanihi lil qada'i ma ada ma yahtaju li sarfihi fima la budda minhu," neupeugah. "Wa innahu yahrumu alaihi tatawwu'u wa yubadiru biha bihi nadban," nyang kabeh. Peue neupeugah lé Syekhuna? Neudeungoe beugöt. Nyoe kitab lôn baca, kon baca buku ilôn. Kamu faham, kan? Ya, maka Teungku meutuah adalah lisan. Bahasa nyang iteubiet bak lisan lôn. Lakée doa beuikhlas até lôn, Teungku meutuah, adalah óh watée neudeungoe beujeuet keu leumak bak punyueng droeneuh dan beujeuet tersentuh dan lembutnya hati droeneuh dan terbukalah dan sadarlah untuk melakukan pendekatan dan perubahan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyan harapan lôn, Teungku. Bahasa nyang iteubiet daripada lidah lôn, bahasa nyang iteubiet beukareuna Allah daripada lôn, Teungku meutuah, adalah beujeuet keu saboh efek dan neutanamkan dalam aspek kehidupan ureuëng droeneuh mandum. Nyan tujuan seumeubeuet, Teungku meutuah. Kon jak peuleumah bong keunoe. Nyan peuleumah bong keunoe. Oke? Ya, tapi beuna keusadaran bagi ureuëng droeneuh. Maka neudeungoe keuh geukheun lé Syekhuna, qala Syekhuna Ahmad Ibnu Hajar rahimahullahu taala. Maka neupeugah lé Syekh Ahmad Ibnu Hajar, bak neubri rahmat akan Syekh oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Walladzi yadhharu annahu," maka nyang lahé that sudah adalah wajéb bagi geutanyoe, Teungku meutuah, untuk sarfu jami'i zamanihi lil qada'i, untuk mempergunakan semua waktu lil qada'i, untuk menunaikan qada salat, terkecuali pada barang-barang yang memang harus, yang membutuhkan, yang tidak boleh tidak bagi kita. Assalamualaikum gurée, maaf teulat, Jakarta menyimak meutuah syurga. Nyan ban nyang mulia, neubagikan terus. Jadi Teungku meutuah neupeugah lé Syekhuna, geutanyoe nyang ka tinggai-tinggai seumayang nyoe wajéb untuk tapergunakan semua waktu adalah untuk melakukan qadha salat, kecuali kepada waktu-waktu yang harus kita penuhi untuk diri kita sendiri. Lagée contoh teuh, nafakah. Atau contoh istirahat, pajoh bu dan lain-lain. Nyan watée-watée nyan jeuet untuk tapergunakan selain kepada qadha salat. Contoh nyang minta nafakah. Kiban minta nafakah, geutanyoe tinggai seumayang dum. Ka. Taminta nafakah uroe nyan peureulée keu droe dan peureulée keu peurumoh dan peureulée keu aneuk padub, taboh ju 200. Berarti óh watée ka tameukat Teungku meutuah, meurumpok péng 200 ribée, wajéb tôb keudée jak qadha salat. Nyan dum Teungku meutuah. Dan watée éh jeuet istirahat. Selain daripada watée nyang that nyoe nyan, nyoe hareuem geutanyoe untuk tapergunakan kepada selain mengqadhakan salat. Duek bak keudée hareuem meunyoe seumayang gohlom, nyan gohlom takadha, dan jak keunoe, jak keudeh, jak le that, jak, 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 nyang jak nyan memang kan tidak boleh tidak, maka haramlah waktu tersebut, langkah nafah nyang geutanyoe tari, langkah nyang geutanyoe maju, itu tercatat dalam sebuah maksiat. Allahu Akbar. Amin. Gurée, kiban syarat lam sujud, lôn gohlom muphom. Syarat lam sujud Teungku meutuah adalah beukeunong tujoh boh anggota. Ya, nyoe beukeunong, nyoe dua tuot dan dua asabek. Asabek jih harus meulipat. Nyang beukeunong batén-batén asabek, bék peudong, tapi beumeunoe. Ya, likot jih. Ya, memang meunyoe gurée beutôi sesuai ngon Al-Quran dan hadis, ya, makin ramé nyang nyimak. Amin ya rabbal alamin. Tabarakallah. Ya, Tanjung Nabawi hadir gurée, meutuah syurga. Ya, kiban na muphom lé? Kiban Teungku meutuah muphom nyan? Bahkan neupeugah lé Syekhuna, "Wa annahu yahrumu alaihi tatawwu'." Bahkan hareuem bagi sidroe ureuëng nyang gohlom geukadha seumbahyang untuk geupeurgunakan watée keupada seumbahyang sunat. Ya, gobnyan kadha seumbahyang gohlom. Kok jai seumayang qadha nyang gohlom geuqadha, geuseumayang sunat, nyan watée nyang geupeurgunakan keupada salat sunat tersebut, itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Karena waktu itu bukan untuk melakukan salat sunat, tapi untuk membayar utang kepada Allah, itu qadha salat. Dum seumayang sunat tapeurgunakan watée neupeuhareuem lé Allah Subhanahu wa Taala, apalagi untuk tajak nongkrong bak keudè kupi, apalagi duek nongkrong tabaca Quran, apalagi tajak meu'en seukak, meu'en ludo dan segala macam. Padahai salat nyang geutanyoe nyan cukôp jai tinggai. Cukôp ngeri. Muphom? Hah? Apakah anda berani? Peubeuhet. Ya, nengku. Nyan untuk taseumbahyang sunat, tapeurgunakan watée untuk taseumbahyang sunat. Watée nyan tapeurgunakan untuk seumbahyang sunat, geupeuhareuem lé Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi untuk kita pergunakan kepada perkara-perkara yang tidak penting. Oman Teungku teulat bacut, baroe rehat keureuja nyoe. Hana meulalée. Bagikan terus. Teungku lôn gohlom muphom meunyoe seumbahyang nyang kôb le tinggai. Kiban cara takada seumbahyang nyang kôb le tinggai? Nyang keu lagée nyan tinggai. Nyang keu lagée nyan tinggai. Nyang keu lagée nyan takada, kada terus. Atas nama geutanyoe lheueh tamita péng, watée-watée istirahat, seulaén nyan kada salat, kada salat, kada salat. Ya, kiban takada, angkeu takada taniet sahaja meuteuleuhu. Sahaja lôn seumayang peureulée leuho qadha kareuna Allahu Taala. Ka jeuet inan. Sahaja lôn seumayang peureulée leuho qadha kareuna Allah Taala. Sahaja lôn seumayang peureulée seubah qadha kareuna Allah Taala. Sahaja lôn seumayang peureulée asa qadha kareuna Allah Taala. Sahaja lôn seumayang peureulée meugreb qadha kareuna Allah Taala. Sahaja lôn seumayang peureulée isya qadha kareuna Allah Taala. Nyan meunan. Cukon cilek-cilek Teungku meutuah, cukon, kon pura-pura nyan, kon pura-pura. Kan jeulaih that-that neupeugah lé Syekhuna adalah, "Walladzi yadhharu annahu yalzamuhu sarfu jami'i zamanihi lil qada'i." Adalah bagi ureuëng nyang tinggai seumayang, wajéb geupakée watée ban-bandum untuk geulakukan qadha seumbahyang. Keucuali watée mita péng, seukeudar keuglah keudroe dan nafakah dan peurumoh, keucuali watée itaéh. Seulaén daripada dua watée nyan Teungku meutuah, wajéb pakée qadha seumayang. Meunyoe hana pakèk Teungku meutuah, neujak ho neujak nyan tuboh tanoh makhluk Allah ilaknat teuh. Nafah nyang neuhirup hareuem. Raseuki nyang neumita Teungku meutuah adalah raseuki nyang hana neuridha lé Allah. Meunyoe ureuëng droeneuh gohlom neukada seumayang, raseuki nyang neumita walaupun haleue, tapi raseuki nyan adalah hana ridha lé Allah. Makanan nyang neuôt nyan, makanan sendiri diseurapa droeneuh. Pakon? Karena droeneuh adalah ureuëng-ureuëng nyang tinggai seumayang. Nyan ban Teungku meutuah. Teungku mai, ureuëng inong watée sujud meulapék ngon seuleukom jaroe. Nyan kiban na sah seumayang? Ya, seumayang sah nyang mula, tapi makruh. Ya, meulapék jaroe, meulapék aki nyan sah, nyang bék nyoe meulapék. Muphom kan? Muphom. Lubang buaya hadir urée, lubang buaya hadir. Ka, assalamualaikum Teungku. Lôn nyoe, lôn neuk tanyong saboh taseumbahyang na. Saboh taseumbahyang na. Teuma watée seumbahyang pikeran ho laén. Nyan kiban taneuk peukhusyuk seumbahyang geutanyoe dan peue tabayang watée taseumbahyang, peue tulisan Allah. Watée khusyuk, peureulée beukhusyuk adalah até geutanyoe nyoe harus tafokuskan kepada makna apa yang kita baca. Miseue contoh, Bismillahirrahmanirrahim, nyan até geutanyoe adalah beuna dalam makna bismillah nyan. Nyan meunan nyang mulia. Muphom? Deungon lôn praktek inoe. Cara taseumbahyang beukhusyuk nyang mulia. Ya, cara taseumbahyang beukhusyuk. Ya, beuh, nyan cara seumbahyang khusyuk. Dah. Ya, nyoe mata geutanyoe nyoe, ulée geutanyoe nyoe, kan? Nyoe mata geutanyoe nyoe berfokus, beutafokus keudeh bak teumpat sujud. Ya. Beutafokus bak teumpat sujud, oke. Ya, tafokus kepada teumpat sujud, nyan lagée nyoe. Bék tangieng-ngieng ho laén. Sabab meunyoe tangieng-ngieng ho laén, nyang mulia banmandum, meunyoe tangieng ho laén, meunyoe tangieng-ngieng ho laén, tangieng keunoe, tangieng keudeh, tangieng keudeh. Tanyoe lalée teuk, meusti tangieng lewat teuk. Bak masjid na tulisan, nyan ka lalée ngon tanyan. Tangieng ukeue, nyan ka lalée deungon tulisan ureuëng nyang na ikeue. Nyan tangieng keudeh, ka lalée deungon gob. Ya, nyan tangieng u yup, keudeh tangieng, ka lalée deungon bungong gob. Ya, ho jitangieng, yaitu adalah kepada tempat sujud sampai habéh seumayang, Teungku meutuah. Oh, watée tasujud tableuet, bék tapét. Ya, meunan. Jaroe geutanyoe lagée tapeuduek. Ya, nyoe peunteng that-that, nyoe peunteng that-that, Teungku meutuah. Nyoe cukup that peunteng lam keuhidupan geutanyoe that-that. Nyan lagée tangieng tempat-tempat sujud. Nyan watée saat tagrak nyoe, nyoe adalah sebahagian daripada khusyuk-khusyuk anggota. Ya, kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Lam até teuh, mata keudeh. Bék keudeh keu mata. Bék, nyang biet-biet ka lé keudeh. Biet-biet ka lé keudeh. Bak ka keudeh lé, bak ka keudeh lé, bak ka keudeh lé watée, di sinoe keuh geutanyoe timbul fisik, dengan bisikan-bisikan untuk diganggu pikiran dan até geutanyoe, sehingga tidak terfokus lagi kepada apa yang kita baca dan tidak terfokus lagi bahwa diri kita dalam salat. Sehingga habéh Fatihah lé nyoe, "Waladdallin, amin, bismillahirrahmanirrahim," dan lanjut ayat. Meutinggai, na kubaca peue hana Fatihah, na kubaca. Nyan gara-gara hana khusyuk, hana fokus. Inilah sangat berbahaya, teman-teman. Sangat berbahaya. Kemudian watée takheun, itu, Allahu Akbar, takheun nyan. Nyan, ka peugah lagée nyan. Buat sami'allahu liman hamidah, beukeunong nyoe. Nyan jaroe geutanyoe lagée nyoe. Ya. Sami'allahu liman hamidah. Oh, watée tatreun bak sujud. Ya. Itu tapeuduek jaroe teuh, tapeutreun nyan. Dan segala macam. Ya, ban. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, kah. Jadi jamaah, lôn informasikan bacut adalah lôn tuan na lôn buka kotak amal untuk pembangunan dayah. Jadi baru na sidroe hamba Allah ka lôn kembali lom, yaitu adalah ka lôn kutip kembali lom, lôn tuléh. Sidroe hamba Allah dengan jumlah 300 ribée. Ya, nah, 300 ribée untuk pembangunan dayah. Ya. Teuma harapan lôn nyan rezeki bak ureuëng droeneuh, ya Allah. 0813652300102. Neuhubungi lôn, nyan nomor HP lôn beuh. Kiban, muphom kan? Ya, salam alaikum, gurée, that treb ka lôn hana beuet nyoe beutôi. Teungku, ureuëng meutato sah seumbahyang karena ramé ureuëng peugah hai sah seumbahyang. Nyan teungku, tato harus na dua macam. Bila tato nyan jeuet tahapus gohlom seudaging, nyan han sah seumbahyang, payah tahapus ngon. Tapi bila tato nyan ka berseudaging, Makna jih payah tagusok, payah takreh, ipo darah teuh, nyan bah dibiarkan. Bila dia sudah tobat, maka salat dan mandi junubnya dan segala macam itu dimaafkan dan sah. Ya mulia, ya mulia banmandum. Nyang meunan Teungku meutuah, syeuruga. Beutatem kada Teungku meutuah, tatem kada. Lom pih nyoe karab-karab puasa. Nyang karab-karab puasa lom, itu akan tabahas masalah kada puasa teuma. Inyoe adalah penting that masalah kada sembahyang. Neubagikan kepada syedara-syedara geutanyoe. Nyan ban nyang mulia. Bahkan annahu yahrumu alaihi tatawwu'. Bahkan hareuem bagi sidroe ureuëng untuk jak pakai watée geujak lakukan sembahyang sunat. Meunyoe kada gohlom habéh, cukup bahaya Teungku, cukup bahaya laju. Ya Allah, ya Rabb. Bahaya that-that. Assalamualaikum Teungku, gohlom jak u haji u Meukah ka atawa mantong utang haji nyan Teungku? Assalamualaikum Teungku, gohlom jak u haji u Meukah. Nampu man. Saleuem gurée, jeuet keu takaza sembahyang mengikuti watée sembahyang. Contoh jih bak Maghrib takaza Maghrib. Begitu dengan yang berikutnya. Boleh Teungku, tapi itu adalah salat yang kita tinggalkan dengan uzur. Tanyoe teungeut teuh, sehingga habéh watée sembahyang. Nyan jeuet takaza meunan. Tapi meunyoe geutanyoe Teungku meutuah nyang tatinggai secara sengaja, nyoe hana geujak peupah watée lagée nyan. Wajéb tapakai untuk kaza mandum watée-watée nyan. Ya, berarti tanyoe nyang jeuet tapakai tu watée rehat dan watée mencari nafakah, ukuran nafakah seb pada uroe nyan. Teungoh pike laén lom. Hal nyan lé tapakai watée istirahat dan watée ka tacari nafakah ka beureh, jak kada seumayang. Nyan peunduduek droe. Teuma meunyoe ka biet-biet cit han ék lagée nyan, ka keuh. Bacut-bacut lagée tapeugah bunoe. Oh, hal seumayang Maghrib, neukada Maghrib. Bacut-bacut, bacut-bacut, nyan meunan Teungku meutuah. Teungku, tanyoe teungoh taseumbayang. Nyan imat tanyoe lé inong, bateue seumayang Teungku meutuah, meunyoe hana meulapik. Mantong hadir jroh syeuruga. Ék muphom nyang mulia? Harus muphom. Ha? Dan bék jak seumayang-seumayang mantong. Watée kheun Allah Taala, "Wa aqimus shalah," lakukan salat olehmu. Nyan peue jak seumayang-seumayang mantong hana. Sembahyang yang geutanyoe laksanakan harus diputari, harus didasari, harus dilandasi dengan ilmu agama. Toh nyang geukheun rukun, toh nyang geukheun sunat ab'ad, toh nyang geukheun sunat hai'at, dan kiban cara tabaca Fatihah nyang beutôi, nyang sah supaya na sah seumayang, dan kiban cara udhu, toh rukun udhu, toh sunat udhu. Nyan Teungku meutuah, pat taniet óh watée tameu-udhu, ngon ipeue tameu-udhu. Nyan óh watée ka muphom masalah taharah, muphom masalah wudhu, muphom masalah manoe junub, maka muphom cara-cara, syarat-syarat sembahyang, muphom masalah bateue-bateue sembahyang, nyan barô geukheun ureuëng nyang sembahyang bila geusembahyang. Tapi bila ureuëng nyan geusembahyang, bateue sembahyang hana muphom, rukon sembahyang hana muphom, cara wudhu hana muphom, baca Fatihah hana gét roh, hana roh, nyan Teungku meutuah na geukheun sembahyang lom, gohlom. Teukeudi keu kada dalam posisi gobnyan lagée rupa, nyan hana kira kada lom Teungku. Maka jih bék pura-pura. Maka jih uroe nyoe Teungku ka batat geutanyoe, ka beujat geutanyoe uroe nyoe Teungku. Bék tabiarkan bak aneuëk-aneuëk geutanyoe irumpok lagée geutanyoe. Didik mereka dengan sekeras-kerasnya dalam agama Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin dengan sebab mereka kita didik pada agama Allah, insya Allah mereka akan mampu menggiring kita ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang bahaya untuk kada nyang ka meuthon tinggai atau untuk nyang tinggai uroe nyan tinggai gurée. Atas nama sembahyang nyang tinggai, atas nama sembahyang tinggai, wajéb kada segera. Boh nyang meuthon, boh hana meuthon, atas nama hana kada, tetap dosa dan bahaya. Ya, meunan. Payah takat-kat igoe dah peugah haba nyoe. Teungku, tanyoe teungoh taseumbahyang imat tanyoe lé aneuëk miet, sedangkan na pimpeuh, na iek da batée. Meunyoe imat nyang Teungku meutuah, tapuéh laju han bateue. Ha, meunan. Muphom, ha? Gurée ureuëng, tapi meunyoe imat sabe-sabe baina hana tapuéh-puéh, nyan jeuet keu bateue. Karena kita sudah menanggung najis yang ada pada tubuhnya. Gurée ureuëng geukeureuja wat fi teungoh Jumat, kiban huköm jih, dan ureuëng mengkerjakan teungoh Maghrib. Dosa Teungku meutuah, dosa. Ya, meunan nyang mulia, beuh. Nyang mulia syeuruga, nyan ka meuthon tinggai gurée, nyoe hana takada lom gurée. Kiban gurée? Karena teungoh proses hijrah. Mubuet laju, proses hijrah laju. Ha, proses hijrah laju. Oh, pikir-pikir proses hijrah. Malik mawöt hana teumeupiké proses hijrah nyan. Ya, mantap, mang gurée, lôn gurée, rencana na keuneuk kada, tapi hana roh meukada gurée, kiban nyan. Ék geutut. Adoe peugah-peugah mantong, lôn gurée kan, oh, mantong kupeugah, watée neupeugah lagée nyan, cukôp ya kudeungoe gurée kan. Oh man, angkeuh até lôn sabe meuheuet, tapi kiban peugah, lôn hana lôn meugrak lom nyang gurée, nyan kiban, nyan tapak pah nyan takheun. Bék bagi bék neukab igoe gurée beukah bibi. Ya, ikat, masa takat igoe beukah bibi. Nyan keu laén. Ji keukat bibi, baru beukah bibi. Keukat igoe pujuk bibi beukah. Ka. Teungku, meunyoe tabonding ôk kiban sah seumbahyang Teungku? Nyan Teungku Meutuah, kalau bonding ôk nyan adalah ubat yang dipakai nyan Teungku Meutuah bisa menegahkan air salat, bisa menegahkan air mandi wajib, maka han sah Teungku. Han sah seumbahyang. Hareuem bonding ôk Teungku Meutuah, peue lé nyang galak-galak that. Hai kupike sagai ureueng inoe. Inoe na video-video, lam video kamoe, ka awak kah agam bék sok-sok bos, nyang agam pih kah inong bék sok-sok na. Hana tadeungoe pih. Padahai kubalah-balah video nyan peue lé, ka tajak seumayang-mayang teuma-teuma, tak meuratéb-ratéb. Teungku meutuah, lôn peuingat bak ureueng droe. Ureueng teumeunak hana gét. Ureueng kheun keu ureueng teumeunak pih hana beutôi. Jadi peue nyang beutôi, ureueng teumeunak nyan bék takheun keu gobnyan, tapi tanaseuhat keu gobnyan. Nyoe tapeugah di bak keudè, "Uma kèe sagam jih, hai kuring pakon, bak abah bui, bak iko jih, nyang keu nyan." Nyan tanyoe meudosa, Teungku, bék neupike hana meudosa. Teutapi meunyoe tamupat lagèe nyan, kan, tanyoe hana jeuet keu peurubahan bagi jih, pakon, kareuna jih hana jiteupeue, tanyoe meutamah-tamah dosa. Peue cit nyang beutôi, alah kita dekati dia. Kalau memang dia mau menerima nasihat, nasihati dia. Kalau tidak mau, maka doakan dia. Yang mulia, nyoe peureulèe ureueng droeneuh nyang untuk neupahami lom masalah-masalah hukum agama, maka neu-like, yaitu channel YouTube lôn adalah membahas tentang masalah bersih tubuh, masalah mandi junub, masalah wudu, dan masalah lain-lain yang penting adalah UST Pandu, Ustaz Pandu. Ya, UST Pandu beuh. Nyan meunan hana irot abah neuh reha. Nyan irot abah neuh gurèe, ka muphom lé. Ya, assalamualaikum gurèe. Seumbahyang qadha na takeureuja kan bacut-bacut gurèe. Kadang-kadang hana cit tapi takeureuja kan sunat duha ataupun tahajud kiban nyoe meunan peue ék dosa teuh, sedangkan nyang fardu takadha bacut-bacut nyoe jeuet ngon tuha hana peue-peue, boleh, boleh. Ya, meunan. Min haitsu nyan bereh-bereh gurèe. Alhamdulillah, tabarakallah. Assalamualaikum gurèe, lôn teulat gurèe. Yang mulia jamaah teungoh ramé neudeungoe yang mulia, kan lôn himbau, lôn na lôn buka kotak amal Teungku Meutuah. Bina rezeki neubi lé Allah nyan nyang tinggai. Nyang untuk pembangunan dayah Babu Salamah, baik bilik ataupun musala dan lain-lain Teungku Meutuah. Nyoe teungoh geupeudong balèe cit. Nyoe barô na 300 ribèe. Kana ka lôn mulai. Peunan YouTube droeneuh gurèe adalah UST Pandu yang mulia. Ya. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, asoe syeuruga ban bandum, cukup that penting. Cukup that penting. Ya. Jadi nyang keumeunan, peue nyang keumeunan, nyoe lôn tuléh nomor rekening beuh. 3952, 3952, 01, 021, 744, 52. Ya, meunan. Jadi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka aci neudeungoe beugét-gét cara taniet adalah qadha sembahyang. Cara taniet qadha sembahyang, neudeungoe beugét-gét. Ya, nyoe karab trok puasa, Teungku, karab trok puasa. Nyang gohlom tapeugah masalah qadha puasa, gohlom tapeugah masalah wajéb boh fidyah seubab takhé qadha puasa. Nyoe maka Teungku Meutuah, pat beda alam kubur deungon alam barzakh, Teungku, eh. Nyan, oh, perbedaan jih, oh, watèe saat ka lheueh neurasakan. Bak bahasa sagai jih Teungku beda, ya. Nyan, ka nyang mulia ban bandum adalah neudeungoe nyoe. Nyoe penting, neudeungoe kiban cara taniet ataupun talafai untuk talakukan qadha sembahyang. Yang pertama seuboh lé. Takheun usalli fardha subhi fardan, qadaan lillahi ta'ala. Usalli fardha subhi fardan lillahi ta'ala. Nyan nyang singkat laju. Ureueng Peureulak nyoe. Droeneuh ureueng mana gurèe? Ka lheueh peugah ureueng Peureulak nyoe. Ka lheueh neucék Teungku seudeukah baroe. Nyang 300 ribèe nyan noh. Bang Pijal noh, nyang 300 ribèe ka lheueh lôn tarek. Ya, nyan trok informasi 300 ribèe. Dari droe nyang mulia berarti ka lheueh lôn jak cok. Ya, tabarakah, lakèe doa dengan beureukat neumeuseudeukah, ya Allah, Tuhanku, ya Allah. Bak neupeuseulamat iman, tawa bak Allah. Dengan beureukat seudeukah nyang ka meuseudeukah nyan, wahai hamba Allah. Bak neupeumudah sakratul maut droeneuh, ya Allah. Dan bak jeuet keuh pahala jariah watèe droeneuh woe bak Allah. Bilék sabe-sabe, Teungku meutuah, bilék sabe-sabe. Karena nyang tapeudong nyoe adalah musala, tapeudong nyoe bilék adalah teumpat ureueng jak beuet, teumpat adalah keubon syeuruga, adalah teumpat ureueng-ureueng nyang teungoh meununtut ileumèe Allah. Sedangkan na bantuan tanyoe bak teumpat nyang luar biasa, Teungku, luar biasa. Maka deungoe. Nyan. Takheun contoh bak saboh lé. Usalli fardha subhi, usalli fardha subhi qadaan lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumbahyang peureulèe suboh qadha karena Allah Ta'ala. Lagèe nyan mantong singkat. Ka ilèe nyan. Ka kan? Sahaja lôn seumbahyang peureulèe suboh qadha karena Allah Ta'ala. Teuma tameulai keupada leuhô teuma. Usalli fardha dhuhri, ya, usalli fardha dhuhri qadaan lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumbahyang peureulèe leuhô qadha karena Allah Ta'ala. Sahaja lôn seumbahyang peureulèe leuhô qadha karena Allah Ta'ala. Selanjutnya adalah seumbahyang asa. Usalli fardal asri qadaan lillahi ta'ala. Usalli fardal asri qadaan lillahi ta'ala. Neubagikan terus, Teungku. Sahaja lôn seumbahyang peureulèe asa qadha karena Allah Ta'ala. Ulang lagèe teuk, sahaja lôn seumbahyang peureulèe asa qadha karena Allah Ta'ala. Kemudian adalah salat maghrib. Usalli fardal maghribi qadaan lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumbahyang peureulèe maghrib qadha karena Allah Ta'ala. Ulang lagèe teuk, usalli fardal maghribi qadaan lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumbahyang peureulèe maghrib qadha karena Allah Ta'ala. Kemudian isya, usalli fardal isya'i qadaan lillahi ta'ala. Usalli fardal isya'i qadaan lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumbahyang peureulèe isya nyan qadha karena Allah Ta'ala. Doa masuk WC kiban? Ka. Ya, doa masuk WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Assalamualaikum gurèe nyang mulia, lôn teulat hadir hana malèe. Ya, neubagikan, bang nyang mulia beuh, Bang Ajis beuh, Teungku, meunyoe taseumbahyang tarawèh berjamaah, taniet keu qadha suboh jeuet, Teungku, tapi tanyoe geurakan taikot imum. Ban, taseumbahyang tarawèh, tapi hana kunut inan, Teungku meutuah, han jeuet. Hai, boleh, boleh. Taseumbahyang bèk taseumbahyang tarawèh. Taseumbahyang suboh laju, jeuet takunut keudroe teuh. Nyan meunan. Ya. Hana payah seubot rakaat, gurèe. Nya, keu soal seubot rakaat nyan Teungku sunat sagai. Leubeh nak mudah, nak mudah geutanyoe, bèk repot that itu. Ya, alhamdulillah meunyoe ka lheueh neucok, gurèe. Amin, Bang Pijal, nyoe, nyoe, nyoe. Gurèe, meunoe taniet, gurèe, peue ék jeuet lôn qadha peureulèe maghrib karena Allah Ta'ala. Jeuet cit. Sahaja lôn qadha peureulèe maghrib jeuet cit. Ya, nyang penting beuna peureulèe maghrib. Ya, sahaja, beuna sahaja, beuna sahaja. Ya, beuna sahaja. Ya. Meuseu Teungku tatamah, meuseu suboh rakaataini. Jeuet Teungku, nyan leubeh afdal. Nyoe lôn peugah ata nyang singkat, nyang mantap dan nyang sah. Teungku niat puasa qadha siban. Ya, sahaja lôn puasa singoh uroe, ya, qadha karena Allah Ta'ala. Sahaja lôn puasa Ramadan singoh uroe, nyan qadha karena Allah Ta'ala. Sahaja lôn puasa qadha Ramadan singoh uroe karena Allah Ta'ala. Ya, benar. Tang hana respon untuk masalah keu sumbangan, hana peue-peue cit nyang mulia. Mungkin doa beuseulamat iman keu bandum. Nyang penting daripada hamba Allah Bang Ijal, nyang ka lheueh lôn jak cok Bang Ijal, nyang ka lheueh lôn catat, nyang pati empat, nyang 300 ribèe. Ya, Teungku meutuah. Tabarakallah, tabarakallah, ya Allah. Ya, neuulang satu lagi, gurèe. Nyang teuh Bang Fauzan neuulang. Gurèe lôn meunyak tanyong, andai tanyoe tagala neuheun laba bagi dua jeuet, kiban tagala neuheun laba bagi dua? Tidak boleh, Teungku meutuah. Itu riba namanya. Makanya hari ini adalah riba di, ya, intat u gampông tu. Cukup gli-gli, Teungku meutuah, cukup gli-gli. Astagfirullahalazim, ya Allah, beusadar, Teungku meutuah. Maka pemuda-pemuda, wahai adoe-adoe lôn tuan, mari neulaksanakan qadha salat. Karena ureueng nyang hana seumayang, Teungku meutuah, abéh brôk bak agama. Pakon tapeugah? Karena ibarat, Teungku meutuah, geupeugah lam kitab, sidroe ayah hana geuseumayang, nyoe bagi aneuk gobnyan hana wajéb peunafakah ayah nyan. Pakon? Karena agama peureulèe beumaté yah nyan. Nyan deungoe. Cukup yo teuh. Teungku, tapiep rukok lam WC kiban? Makruh, Teungku meutuah. Ya, man ék neupiep rukok lam WC, Teungku? Ék neupiep. Watèe neutarék nyan sigoe ngon asap ék itamong labah teuh. Ha, nyan kanker meutamah bom inan. Astagfirullahalazim, ya Allah. Nyan meunan. Jadi, lôn mohon bak ureueng droeneuh, walaupun deungon takhém-khém lagèe nyoe, Teungku meutuah asoe syeuruga ban bandum, adalah beuna neureunungkan, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn pakriban nyoe, ya Allah. Ya Allah, Tuhanku, kiban ka posisi lôn, ya Allah. Ya Allah, Tuhanku, seumbahyang cukôp that tinggai." Bèk reunung-reunungkan mantong, tapi hana perubahan. Renungkan dan gerakkan tubuh anda dan timbulkan penyesalan lam até droeneuh mandum maséng-maséng, Teungku meutuah, adalah, "Teungku, na nomor rekening Mandiri?" Hana, Yang Mulia. BRI tu. Nyan ban, Yang Mulia, ha? "Teungku, soal saya belum dibahas di atas. Dah saya tanya." Rahmi. Salam gurèe, gèt Musa. Rahmi, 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 Rahmi. Hana deuh lé Rahmi tham. Ya, assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam Hasmuni, ya. Alhamdulillah. Ya, meunan Teungku. Aci Teungku, bacut-bacut. Meunyoe memang ka haiek lagèe tapeugah huköm droe, bacut-bacut. Lheueh taseumbahyang Maghrib, taqada Maghrib pih jeuet cit. Angkeu lagèe tapeugah bacut-bacut, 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 tatingkatkan keudroe teuh, Teungku meutuah. Ya. Dadang tawoe bak Allah. Sabab adalah paling dekat geutanyoe adalah kematian. Kadang-kadang, oh, nyang Teungku meutuah, watèe ka tagrak aki uneuen, kadang-kadang gohlom tateumé beuet aki wie, ka neutrok malaikat maut. Kadang, oh, watèe lheueh tabeuet aki wie Teungku meutuah, ha, hana meuteumé grak aki uneuen, ka trok malaikat maut, nyan dum dekat. Teungku, lôn ka na nomor WA droeneuh. Lôn kirém watèe gaji lôn, Teungku, dari Kelantan. Amin ya rabbal alamin. Tabarakallah. Ya Allah, Teungku, beumudah rezeki droeneuh, ya Allah. Nyang pembangunan dayah, ha? Teuma baroesa nyang ka lheueh-ka lheueh lôn kirém, ka lheueh lôn seurahkan bak Abon. Alhamdulillah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Dan na cit geukirém itu adalah 1,5 juta, ya, geupeugah cit. Nyoe gurèe 500 neucok keu droeneuh, 1 juta neujok keu dayah, gèt lôn catat. Nyoe ka lôn kutép mulai daripada nol lom. Ya, meunan jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kiban cara qada salat Maghrib? Ya, kiban cara qada salat Maghrib? Angkeu tinggai taniet Teungku meutuah, seumayang lhèe rakaat. Kiban taniet, "Usalli fardal maghribi, yan qadaan lillahi ta'ala." Sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib, qada karena Allahu Ta'ala. Meunan, Yang Mulia. Tabarakallah. Ya, ban. Ya. Insya Allah, lôn akan lôn beurangkat u Malaya meunyoe na jadeh, nyoe kan buleuen 8, buleuen 10, Serawang. Daerah nyan lah. Aduh, ya Allah, ya Tuhanku. Inoe cukôp gli dan deungieng Teungku meutuah até ék foto, ikheun keu Abu Mudi lé, adoh peugah. Ya Allah, ya Rabb, kiban ka tanyoe bansa Aceh ka dibaluti sesuatu nyang dikalon nampak sang-sang nyoe beutôi ata jih nyang peubuet nyan, dan adalah ka ikalon ata nyang beutôi ipadok deungon keusalah. Nyan mandum-mandum Iblih Teungku meutuah. Maka jih tanyong beutôi nyoe adalah bak ureueng nyang teuoh beutôi. Nyan meunan Teungku. Bèk tatanyong beutôi nyoe bak ureueng hana geuteuoh beutôi, ka nyan. Jadi, ata beutôi roh geupeugah salah. Meunan cit tanyong ata salah nyan bak ureueng nyang geuteuoh salah, supaya nak geupeugah nyan salah. Bèk tatanyong bak ureueng nyang hana geuteuoh salah. Meunyoe ureueng nyang hana geuteuoh salah, watèe tanyong ata salah, geupeugah beutôi nyan. Sabab pakon? Karena gobnyan hana geuturi salah. Yang semoga Teungku dalam lindung, amin. Teungoh lam proses qada gurèe dan tanyoe meuninggai, tapi qada tanyoe gohlom abéh glah gurèe. Kalau memang na taqada seumayang dan proses qada seumayang selalu, insya Allah, bila geutanyoe ka maté tawoe bak Allah, ata nyang gohlom abéh nyan akan sebagai bonus dan hadiah daripada Allah kepada geutanyoe nyang tatobat nyan. Beuet kiban gurèe meunyoe neujak u Malaya? Beuet kiban gurèe meunyoe neujak Malaya? Berarti tajak Malaya, tajak seumeubeuet cit. Ya, kon lôn jak mita péng. Lôn jak Malaya berarti geuundang lé ureueng nyoe. Mungkin hai jak peumeu'en that hawa deuh jak kan. Ya, ataupun geuyue peugah haba, ataupun geuyue seumeubeuet deuh bacut ka jeuet meunan nyan Malaya. Ya, meunan. Aduh. Sabab insya Allah lôn pih karab keuneuk-keuneuk acara Teungku meutuah. Nyang Teungku qada meunyoe ta-ucap inan kiban lidah, peue huruf sad, peue dad. Ya, dad Teungku meutuah. Qada kan dad. Yan, usalli fardal. Usalli fardal maghribi, yan qadaan lillahi ta'ala. Gèt gurèe. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Sama-sama ya. Ban bandum, neubagikan terus Teungku meutuah. Semoga le that syedara-syedara geutanyoe, pemuda-pemuda geutanyoe Teungku meutuah, nyang dipeutimang hana tateupeue peue nyang dipeutimang, tapi deungon sebab pengajian nyang tabagi geutanyoe adalah beudikalon lé pemuda-pemuda bansa, terkhususnya Aceh dan kepada umumnya kepada ureuëng nyang na di luwa adalah beujeuet keu saboh reusapan deungon meutuwah. Walaupun han ubah mandum, beunalah bacut 50 persen ataupun 30 persen, dan trok kepada 50 persen, dan trok kepada 60 persen, dan trok kepada 70 persen, dan seterusnya sampai istiqamah dalam kehidupan dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak Umi Nura hadir, alhamdulillah, amin. Bacut gurée, nyang geukheun pusaka. Pusaka 16 bak tuboh geutanyoe nyang bak kitab Martabat Tujoh nyan kiban nyan. Nyan hana muphom lom kitab Martabat Tujoh. Karena geupeugah lé Abuya, kitab Martabat Tujoh nyan jangankan, geupeugah lé Abu tu jangankan masa nyoe, adum Abuya mantong hana seumeubeuet nyan. Nyan hana, makajih hana muphom. Ya, assalamualaikum gurée lôn yang mulia. Kami ingin menanyakan tentang masalah wanita yang lagi haid, yang orang tahfidz, ya, Al-Quran. Bagaimana hukumnya membaca Al-Quran bagi orang yang hafidz Quran? Yang bagi wanita haid haram, yang mulia. Alasannya kalau enggak baca takut lupa. Terima kasih. Ya, tapi dengan meniatkan kepada zikir, maka boleh. Teungku, banyak yang belum bilang malam Jumat malam sunnah bagi suami isteri. Kiban menurut Teungku? Nya beutôi, Teungku, beutôi, beutôi. Nyang pajan neubalek keunoe gurée, ho yang mulia, Furqan. Ho lôn balek. Ya, muphom. Alhamdulillah, berarti uroe nyoe na ureuëng ék beuet 130 leubeh. Tabarakallah, amin. Oke, dah tunggu semuanya, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Ya, leubeh ngon kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Tameudoa bak Allah semoga geutanyoe mandum bak neupeusapat lé Allah di yaumil mahsyar lam syeuruga Allah. Dan tameudoa bak Allah semoga geutanyoe beuseulamat iman. Dan tameudoa bak Allah adalah beuneupeumudah sakaratul maut geutanyoe. Tabarakallah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.